wawe naho yo bari kibunene nk'uyu wiwanje ariko nawe wavyushye nabi mengana migambo ufise nawe yo bari kibunene utangwe gushamo two gutukana oyo nacu reka nivyibuhire nzokwambara ibubu muga ibintu byo kuvyibankira pfa wapi muga uvyibushe ni sawa itaye zose ni sawa oya zisage uratipe nk'unyana ariko cyo nonde baca bavuga yuko uzurange umutima nkubitaye je no shobora kurya umutima ubona je nawe ninde y'umutima uyundi eze kandi umwotse yubahirwa je ubuvyibuhe bwanje n'ubugufi mu binyubahire ubwo buvyiwe ntabonto gukubahira acabona yuko atamigambo ufise mu bisanzwe umuntu yo kubaha basi wonze ni sawa ariko uvyibushe acabona yuko ufise umwanya munini ariko wonze hari ahantu uwinjira ntibaguhe n'ijambo mugu uvyibushe ariko je nyine abarundi gute mufata umuntu avyibushe ukamuha ijambo uwonze ugacuri muha burya ugacuri mwima ugacuri mwima burya ni umuntu avyibushe ntumva ko abafise umwanya wo kurya munini gusumba uwo gukora ariko umuntu yonze ngisigwe yuko ari umukozi kandi umukozi wonze ndumva yuko ubukenye n'uburaronka n'udwo je ndafite n'ubwo bayiko na Yesu iba yari yonze kubera twe turabizi ko turi ahantu abantu bose bavuga ivyo bashaka nayigeze no kumva abantu baza bakanteranye n'umwana wanje umukobwa wanje nkunda cyane Diera ngo kubera iki ngo mwana sindiko ndisigura kubera wisigwe bipfuye ngo kubera iki ngo mwana ngo utamuzanye eske ngo kubera iki ngo nananga utamugize iki kubera iki haya utamunyeretse mu maso nenda kubaze haya n'uyu wanje bino bintu je ngo ndavyishire ntazisuye umuntu aguma ampaye urango haya n'uyu wanje ndamwerekana ishaka no mugora azava nkubitera mu nzu n'izina ry'Imana Fisimana Fisumuzigamye Madizosa nkikice n'urukundo ndakometre singisubira inyuma ko Yesu yanesheje nanje nzonesha yaraciye inzira ubu ndishikira magaze mutsinzi yewe didikimja pe yaraciye inzira ejo ni hazima singefise ubwoba Yesu ariho yarazutse shemeze nagewe mwami wacu Yesu aganje mu bubasha ubu n'ibihe byose shemeze nagewe mwami wacu Yesu aganje mu bubasha ubu n'ibihe byose Hola people turabaramukije shiha hiho twaje hiho hiha hi turagarutse hinani huha solution couple hine hiha hiho generation ico ni gishinwa twagiye turiga twebwe nza ndabasobanura ya musobanuzi turi kumwe n'umunsi twa fagside so akunze wa solution couple wagwan tuje mu yindi shusho no musi tuje nk'ingwanyi ako nenda bakumbuye bakumbuye sana no musi turantu heza misozi y'Uburundi ni bwiza guys abantu baheruka Burundi kera mu Burundi ni heza cyane hararyoshe akayaga n'ibiki byose so ndabaramukije ndabahaye ikaze ku kiganiro cyacu cy'uyu munsi nitwa Norasque nabibabwiye ntari wa gatandatu solution man avuga new creation son of God bakabanyita papa haya papa nandi mazina menshi nandi bana benshi ariko haya ni muri iyi minsi ni wari hit vuga na akaba ari n'umugabo wa Fanila vie ego fise umugore umwe nta n'umuhabara mfise nta n'uwo nzo kwigerangira
biraza Hola people. arumva mu rushengero avuze abapasiteri jewe nkaba nubatse nubakanye n'umugore umwe Ikintu jina. Okay, hola people. Ni Fanny Lavine, Maman Lao, Maman Trois Solution Woman, Madame Kizimana. Oh Mama Haya, n'ayandi menshi, Blessed Woman, ariko kandi ntimubagiye ko ndi best influencer. Ako ntimukibagire. ntimuvyibagire Na brand ambassador wa Seka nawe. seseka ariko ndabwire yuko abakunzi ba filime ndundi baza yuko bataca mutwishuza Nacho mutwishuza nta nyota nta nzara ariko hari ikindi kintu mutari munzi urabona yuko mwabonye part 2 ya data mwabonye canke mwabonye nagomba ndabwire yuko utarayira babanza jewe ni kuri Fanny Lavine official série ihari ni shasha mupya imoto bupya yuzemwe ibintu byinshi bitangaza byinshi yitwa data kandi abantu bataragira subscribe kuri Fanny Lavine official munyarutse nandi mutaragira subscribe ngaha kuri Solution Couple Jamini isama dukwize sanka isama twatse kandi birashoboka ariko kandi ndabwire yuko ni Friday buje tuzobaha my day ejo muraronka my day seri mwari mukumbuye kandi mukunda nayo yashoye kuboneka ino sama tuzobicisha umunezero ariko ndabwire ko umugore wanje muri iyi minsi ariko arakora amateka ararenze bebe musanze abagabo batemera abagore babo barafise ikibazo kubera umugore nk'uyu Imana imuguhaye jambo ry'Imana rivuga yuko urose umugore uburonse ikintu ciza cyane byanditse muri Zaburi muri Matayo sindavyanditse mu gahara mu migani muri Zaburi handika mu bintu by'umugabo n'umugore ariko biranditse mu gitabo ceranda urose umugore abarose ikintu ciza cyane yes urose umugore abarose ikintu ciza cyane ariko twagomba tubashimira igira kandi hari hacigiye kirekire tutagaruka mu biganiro muri abanye ko turakuri rya série burya dufise ama party menshi cyane ariko sivyo gusa twago turi nitegura kugira ngo nitwagaruka tuzoze tuje urumva kare namye mvuga ati shira abantu bakora mwene ibi bintu byacu ngira mu mutwe ababura kahana ariko vrema sinzi ariko ntacu nyene twikuramo ubwenga kugira namwe tubanezereze ko namwe muratunezereza cyane gose ariko jewe shushi nasanze n'ubundi woshaka ukaryoherwa rega nta myaka ijana musanze utaryoherwa n'ibintu nk'ibi ibindi bintu byose byo nagupayura je nasanze ivyino si biragoye ibintu byose hirya ejo hari umwana umwe yari karagorora impuzu y'umusheri wanje acarayiturira ubundi nawe Temusi carayimena ubundi nawe Temusi carayimena ubundi nawe ujya wandi umuhererezi sinzi ko ntazoronka uyundi aca yikurupika hasi amena gwa rutwe gose arumena hasi ivyo byabaye mu munsi umwe naciye mbwira umugore ntazira ndakubwire sheri wanje ibintu byo kuri iyi si ibintu byo kuri iyi si tagiye uri amahoro wosanga wiyahuye rero nzamufata kanya mva ndabwire twege igituma twise solution barakunda kubivuga twege mu bisanze turi solution ntituri solution kugira ngo tuguha amafaranga twashaka kwa tuya afise cyangwa atari nayo dufise ariko uzoba solution ryari uzoba solution mu gihe wewe wahisemo kuryosha ubuzima bwawe ubuzima n'ubw'abandi kandi rero ubuzima ntuburyoshe kubera ufise amafaranga abantu benshi niho bakunda kwiha urumva rero kuryosha ubuzima ukabona yuko ibintu byose biri simple nivyo bizotuma ubuzima bwawe bukana byose sheri byinshi bazi bwapana byose ega rero n'ibindi bintu iyo ubonye uko biri simple uca wica ibindi oya none urazi gituma abantu baroga sheri ni kubera yuko ufata umunezero w'undi muntu ukabona wewe menga ni kibazo ndakwereka karorero dufate nk'umuntu akabona wewe urarutse nk'imodoka sivyo atarayironka agace yumva menga yo kwica canke yo kuroga kubera ko warose umugisha ariko ubonye ko ari simple je ikintu natahuye umuntu arose success je ndaryoherwa nabwo nti nyimba uwavuyemo nanje ni mugushikirwe kandi naho ntoshikirwa ntacu kazima ari gwiwe none uguze inzu ni inzu yiwawe jivyo ntibindaba
twige kunezererwa umugisha wa mugenzi wacu twige kunezererwa umunezero wa bagenzi bacu ahubwo natwe twiyaranje kuba isoko y'umunezero kandi ivyo bibayeho niho no kuvangana vyohera gute wewe wumva yuko umuntu yarose umugabo wojyoherwa ari kumumwatse Erega nawe nabashaka uwo mugabo none umugabo nuwo wenyene ntiwocurondera uwundi wawe mweko murameshana yikundira uwo nyene naho none washukunda uwundi muntu yikundi okay jemwe mse mwarambonye ngene nari imeze ndaho ndi kuri TV online ndiko nditemberera umwana w'umukobwa ndamudiraga avuga ati wowe mbone yuko uri bogari mumbona nambaye nk'umushawunini mpagaze ubu sige mbona message y'abakobwa bambwira ngo I love you Norasque nukuri na office umugore je ntacu bitwaye twoba babiri none mu babiri gute igihe nari je nyene kutigezuza ariko kubera ko abonye umwana vaccine yamisemo yanyemeye mu bandi bose bamurondera ugaca wumva yuko wonsambura unyice adufate turi kumwe aca nampeba nce nangara umutima wanje ucupayuka nce mbaho ubuzima bwose bwarapayutse ugashira ifata ijambo sheri mvugiki oyaje ntumbaze ibindi bintu wacujamwo okay tunezererwe imigisha y'abagenzi bacu umunezero w'abagenzi bacu ubu wacu ariko kandi natwebwe tube turondere kubwirira neza bacu kuko ivyo dukora nivyo bitugarukako ivyo abandi nawe nivyo bikugarukako kubera ko kenshi dukunda kubanezera natwe muhora muduho munezero ndaryoherwa ku muntu ahora ndunkira marimi kashi canke ari muri Amerika kandunkira yewe ni Western Union Western akambye message tuvuga ati ndagukunda n'utu message n'abadusengera n'abadusengera nabonye ko mu nkunda mu bisanzwe inkigira mariage sinabibonye kubera none ko nayifise ama critique menshi harimo nabavuga ati uwo muhungu arashonje yarosi sugar mami rerere bakavuga je nkinumira burya nabonye urukundo rwanyu igihe nibaruka none nace mvuga nti kumba abantu baradukunze burya rero umuntu kugukunda ni kimwe no kubikwereka no kumentera urwo rukundo yagukunze ukagubaha ukaguma muri ya side nyene yo gukundwa nikindi kintu buriko burira sinzi ko muriko murabona ino video ariko nibwaguma bwira ntaco ijwi ryanje murarizi kandi ni mu bantu bavuga neza ibujumbura ntaco kazima mwabonye ko nambaye kimono rero mu bijenye na karate umuntu ntiga karate kugira ngo agwane iri mu bintu biruhura umutwe ubwenge bukaja ku murongo ufata umugore wawe naho yoba ari kibunene nk'uyu wiwanje ariko nawe wabyibushira bimenga nta migambi ufise naho yoba ari kibunene utangwe gushamo two gutukana weyo naco reka nivyibuhire nzokwambara ibubu muga ibintu vyo kuvyibankira pfa wapi muga uvyibushe ni sawa itaye zose ni sawa oya zizage uragize nk'unyana ariko cyane baca bavuga yuko udurange umutima ngobitaye je no shobora kurya umutima ubona je nawe nindeyo y'umutima uyundi we uraza abagabo batatu kundusa n'abaswana bajyana imitima oya no kuri nk'umugabo bugufi babarira uriya mugabo mugufi acana gutwe abagabo bagufi urazi gituma abantu bavuga ngo abagabo bagufi abagabo b'inzobe abagabo bato barajyana imitima bamara kugira oya nivyo kirazira gufatira ibintu muri rusangi ariko kenshi abantu umuntu wese yikeka gasuzuguro dufate jewe dufate wewe abavyeyi bawe nyimba batize bagaca bigisha abana 10 bose bakiga mu gihe muri ko muravuga igifaransa mu nzu kenshi bakunda kumva muri bo ko muri ko murabasuzugura biravana kenshi rero nabo bagabo igituma bavuga ngo nabantu babi ni kubera ko we uri umugabo mugufi ukarongora ikigore cikijeyante kirekire kikakurabira hasi uri umuntu w'umugabo uzabumva menga ariko aragusuzuga ati none jewe usigaye undabira ngaho ni nk'abagore rero bagufi uramaze kubabona bariko baragwana wewe abagore bagufi ngaho mu isoko mu kinama umushatse kumvuga yawe uri nturi mugufi chere wewe turanare ya mbere rega uri muri jewe turare okay narishatse kuvuga ibyo bintu byo ko umuntu abateye bigatuma yisuzugura cyangwa abandi bamusuzugura ibyo ntibyari bikwiye umwe wese abe proud yuko ameze kandi umwe wese yubahirwa jewe ubuvyibuhenze bwanje n'ubugufi mu binyubahire ubwo buvyibuhe ntabonto bukubahira acabona yuko atamigambo ufise mu bisanzwe umuntu yokubaha basi wonze ni sawa ariko uvyibushe acabona yuko ufise umwanya munini ko wonze hari ahantu uwinjira ntibaguhe n'ijambo mugu uvyibushe
ariko ivyo nyine abarundi gute mufata umuntu avyibushe ukamuha ijambo uwonze ugacurimuha burya ugacuri burya ni umuntu avyibushe numva ko abafise umwanya wo kurya munini gusumba uwo gukora ariko umuntu yonze gisigwe yuko ari umukozi kandi umukozi wonze numva yuko umukenye n'uburaronka n'utwo je ndafite n'ubwo bayiko na Yesu iba yari yonze kubera nta mwanya wo kurya guma ryarya yarafise reka ntushira kuvyibuha ivyo utarya oya ni muvyibuhe uvyibuha gute kandi ufise ibikorwa ukora ufise ibintu urumva rero uvuze tweko zidakora oya murakora ariko sico kimwe n'umuntu ari soupe sheri none kuvyibuha no kuba soupe ni barabe zirya karate namuteye ige migere n'ingumu zose naguteye harimo n'akantu k'urukundo hajyana mu bamengo uri kumva urukundo rego ibintu by'urukundo ariko rero biragoye ariko tugire ko nakanye ko guhanura maze iminsi ndonka ama message y'abantu babambye ati nukuri jewe ndaryoherwa na video zayo ndanaziraba nkazishara no muri televiziyo kugira umugabo wanje abone yuko abagabo bandi bayaga n'abagore babo n'abagabo mwe turi umugore n'umugabo ntiturabahabara haro n'akandi kantu bavuze ngo umugore n'umugabo bari mu modoka wakakajije kamaze kose ntacu ntisindi muri wewe urumva bavuze ngo umugore n'umugabo ngo ukuntu bamenye bari mu modoka ngo ntibatwenga bagenda uko mugara umuhabara nyene narabahabara bagenda baratwenga fata kanyu twenga n'umugore wawe ufata kanyu twenge uzatwenze nawe bazoya bazomutwengesha haba hariho ubundi busore ba muri muhande bugaca bumutwengesha musanzwe nivyo namanda babwira ubona iki kintu ari cy'agaciro mu gihe bakikwatse wakibuze kubera n'ujya muhabara ubone uko mutsohokana mu twengana mu giriki ugwaye ntakaraba ufuye yaraza ku maziko muga nyene abari kwa nyuma ntababara ngo kubera wapfuye ababara kubera bijya wari umuha nyene muga n'ubundi wowe ntapfaka kandi ntapfakara wewe ariko umuhabara ajya menshi tunezerererwe rero nabo tubana nabo baba badushavujije nk'ubuceri wanje akunda kunshavuza aragorana mu izina rya Yesu Kristo je umugore wanje namushavuza nkaje no gushavuza asheri wewe nawe ntutanga akarero ko no gushavuza ndagushavuza gute rero ni umuntu je ndi umuntu ariko nta muntu noshavuza jewe igihe kimwe narigeze kuba ndiho mu buzima abantu baguma banshavuza bose haro n'igihe kubera gushavura gose n'umuntu aguciye ko gusa ariko arirenganira akagucako ubona menga gombye kukwikuruta ko akwiyemereko rero kuva icyo gihe nacevuga ati none kubeka ije no kwa mandu mu victime w'ibintu byose imisi yose ubu sinzoshobora gushavuza n'ikintu na kimwe ndihaye amahoro byose bimeze neza nuko no sawa hamaro ndababwiye ikintu kimwe murabona yuko Fanny Lavine mu mukunda muri benshi ariko kandi mperutse kubona haraje umuntu from nowhere ntazi ndereka ndamuhe credit ko yabishatse aravuga ngo jengo yarantelefone ngo ndamuha filme nagomba ndemeshe kandi mbwira abantu umuntu azosubira kuvuga ibintu agomba kudugira izina amvugana aza kumbesha kumvugana ishaka kumvugana muga kubesha ku bintu vy'ikinyoma sha okay umuntu azosubira kubesha nivyo kugira umuntu abo umustar biragoye guys umuntu kugira abo umustar aca mu inzira nyinshi hari igihe uca muri zibi na nziza ariko abantu sibigugu barabona ati uno muntu yari karamindondera kumenyekana aula umuntu yavuze ngo twamwivye story rero fasana ni wigutukana nawe ntuce yasinukaye n'akanomvugiye ucurenge nakantu mbamvugiye mutse gutukana oya ariko guys twe turabizi ko turi ahantu abantu bose bavuga ivyo bashaka nayigeze no kumva abantu baza bakanteranye n'umwana wanje umukobwa wanje nkunda cyane Diera ngo kubera iki ngo mwana sindiko ndisigura kubera wisigaye bipfuye ngo kubera iki ngo mwana ngo utamuzanye eske ngo kubera iki ngo nananga utamugize iki kubera iki haya utamunyeretse mu maso nenda kubaze haya nuyu wanje bino bintu je ngo ndavyishure ntazisuye umuntu aguma ampaye urango haya nuwi wanje ndamwerekana ishaka no mugora azava nkubitera mu nzu mitsina y'Imana haya rwaje je nawerekana ashaka ntashaka sindamwerekana rero umuntu azi ko yamfashije kumuvyara araza mwerekana ariko barakuzaniye inuze abanzani n'abamuberetse baramubonye baje kandi n'ubu umuntu yo mushaka akavuga ati je ujya moya namukunze cyaka kumubona karibu muhira imiryango iruguruye karibu ku kazi karibu aho dukorera umuhanda mubereke gute none mudashaka umuntu agira ubuzima bwiwe
kandi abantu nibo usanga bateranya n'abandi ugasanga nk'umuntu yinjiriye urugo rw'umuntu akinjira nko mu bana urumva ntibagukunda kubera nuku cyangwa ugasanga binjiriye ku mugore n'umugabo umugore ugasanga hari abagore benshi bakunda usanga bakunda kuvuga ibintu ukagenda nko kundi mugore wowe umugabo atigera amugurira n'agatenge ukamuga ati jishe wanje yamanzanira ibi yamangira ibi n'ibindi wowe rero ura attention namata kugura igitenge ongira kijana handi hemwe ntizubakwa kimwe ntizubaka kimwe nk'uko wanje twubakiye mu busazi twambaye ibimono nk'abasazi nawe ugazeje ugenda kwambara ibimono urasambutse umugore wawe acabona kuri wowe yaro wagire Frank umugabo wacu aramutabira twe twibereye mu kazi yene reka nabibabwire kandi nabibabwiye kuva tugitangura solution couple nivyo harimwo ukuri 90% ariko harimo n'akazi burya sinosara ntambare bino bintu nivyo ndi mu sportif ariko ndavyambare atacu biriko biramfasha we nawe umbwira umugabo wawe ngo muvyambare ngo muze ngaha mwifotoze kazi kawe je ndi ku kazi yako kandi ntitukora bumwe ni nka kujya nawe uri kuri mure urayizi gusya gusya warigeza gusya none ubu haracabona harabona nyimba je mutambora je ndababona abakunzi bacu bari muri Oman kandi rero turabifurije igice cya kabiri cy'umwaka uyu munsi twatanguye igice cya kabiri cy'umwaka igice cya kabiri cy'umwaka rero turabifurije yuko ibyiza byose mwasavye Imana kuri bonane n'ukuri mu gice cya kabiri cy'umwaka muzobironke kuryo uwo mwaka wa 2025 uzobasigira ivyanyu byiza cyane ku bantu nuremesha n'abantu babiri abantu basavye ko boronka umwana no ku bantu basavye yuko boronka umugabo burya ibindi byose nta mugabo yobura umugore urumva reje ntibibaho nta muntu w'umugabo yobura umugore abagore ni benshi baragize rusansuma basanze ibice byose uvuze ngo nta mugabo agira umutwaro w'umugore nta muhungu agira umutwaro w'umugore jeje indi nenda ufise bisubiremo Okay, umugore wanje ndamukunda kandi namukuye kure mwese murabizi kandi nanamusengera ushobora kuze mu ako turabifurije n'abahungu baronka abagore beza nta bahungu bakeneye abagore barahari haro n'umuntu yatanze umutwaro ryari je ndavyumva mu rushengero reka be vyandagara vyanditse urashobora kubona abakobwa ari benshi mugabo ukaburamwo gwawe nuwawe ubona yuko umenga ari gwawe kaca kubera imbiri ibintu yo bari fiko niwe yabuze umugore je ndakubwira ikintu kimwe atari fiko baroze umara kugize ukuri ishusho burya abakobwa bakeneye abagabo nibo benshi gusumba abagabo bakeneye abagore akora yuko abakobwa bose yuko batiteguriye kuba abagore abafasoni rega abakobwa hariho benshi kandi n'abagore bose s'abafasoni rega hariho abakobwa bashaka abagabo kubera ko ubuzima bwabakubise kubera ko imyaka rero je nifurije yuko abakunzi bacu b'abakobwa muzoronka ingo kandi mube abafasoni beza ariko muronke n'abagabo beza muronke umugabo mwiza rero nimureke kurabira ku vyo mubonesha amaso bya bindi byo kurabira ku ngodo byo kurabira ku maparcela n'ibiki bijya birabahenda guys birabahenda n'ubyibuhe n'uburebure no konda no kwa nk'umugabo ngo nukubera yonze navyo nububwa umugabo aravyibuha nashaka ubuvyibushe ko mugana ubyanatse ko avyibuha mugana cyo ndamukunda ntacyo ariko kumarira umugabo avyibushe ntacyo ariko kumarira kubera iki ndakurahiriye niko nyene izo gwatazo ngishaka ntacyo nyene wacu ubona yuko wari wibwa ariko wibwa oya mugana avyibushe ni sawa ngo muvuga ko dukurikirana byonje ko atari sawa mahera nawe muvyibushe ni sawa ibipapa vyibushe ibitama n'ibidani wa mugenzi wanje niyumva ko nabinda bwa abantu bavyibusha atakazi abantu bavyibushe nimwe abantu twemera bacu ni namwe mu supporting yo basha bayi rero turabona cyane twifuje kumana namwe ariko tubakumbura umve ko n'ibintu by'akajagari tuzogaruka turi mu rutonde ariko ndabwire yuko isama muzogerwa cyane sana ngomba ndamukorere prank yakasaze ibiganiro byinshi by'ubwenge question réponse arabambwiye ko bayikumbuye ariko kandi ndababwiye ko tubakunda cyane uyu munsi twari twaciye gusa kugira tubaramutse twari tubakumbuye katwigire mbere mvisha hasi ndase ndaguterura twari twaciye kuba twari tubakumbuye uyu mugore ntazogenda atambuye je umwana w'Imana ariko korogora umugore munini nawe n'ikindi kibazo guys
Bye bye. Bye. We love you so much. We love you, we love you, we love you. I love you, bébé. I love you too. Sans toi, ma vie fait quoi, bébé? Je n'ai Faransa. Je sais pas. Tu ne sais pas, bébé. Sans toi, je suis rien. Je suis rien. Je suis rien, bébé. Mais on a dit qu'on m'écrit sur la femme. Hey. Qui? Yo, hari ukuntu umutima wanjye wumva ugukunda bikanyanka cyane maze n'imitsi ikaranda hari ukundi nama numva kaje ukanyongorera ati lavine yavuye ku mana kane nzima bwira hajya bavuze ngo nsumye imyaka ngo nzomparuruka uca untera uncika baravuze baravuga baraheba barata barashatse kudutanya bibabera gahata mutima uri ahantu hiteka mu mutima uzungurutswe n'amatara y'akacana atazima ndi umwana w'Imana kandi nace kugukunda uca ubyumva nawe kuri umukazana wayo nkunda ngene utambuka nkunda ngene utwenga nkunda ngene usenga cyane cyane ngene uteka nkunda ngene utwenga nkunda ngene utambuka nkunda cyane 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 ngene usenga wewe urabarenze wawe sinihenze baraguha kaminuza wigishe gukunda nkunda ngene utwenga nkunda ngene usenga nkunda cyane uko kuntu utigera ugira ubwoba kirezi namba yawe jewe ndabizi ko kera igabire nawe ndazi agaciro kayo nubwo wabimora sinohagarika kukukunda sinobihagarika nasenze nizeye menye kuvuye ku mana sanga utandukanye cyane cyane nabwa bwana nkunda cyane ngene uriki abandi birabamwo muri muvi ntaho bushika wewe utarimwo buri munsi mbyutse namashima Imana ku mpano y'igitangazo yampaye tubana yamutuze cyane kandi ntugire n'ubwoba ndagukunda cyane kuguheba ntaho vyova bebe zokwama ndi ready kugukunda kukwitaho my first ready nkunda ngene utambuka nkunda ngene utwenga nkunda ngene usenga nkunda ngene uteka wewe urabarenze wawe sinihenze baraguha kaminuza wigishe gukunda nkunda ngene utwenga nkunda ngene usenga nkunda cyane uko kuntu utigera ugira ubwoba kirezi namba yawe jewe ndabizi ko kera igabire nawe ndazi agaciro kayo nubwo wabimora sinohagarika kukukunda Yo, hari ukuntu umutima wanjye wumva ugukunda bikanyanka cyane maze n'imitsi ikaranda hari ukundi nama numva kaje ukanyongorera ati lavine yavuye ku mana kane nzima bwira hajya bavuze ngo nsumye imyaka ngo nzomparuruka uca untera uncika baravuze baravuga baraheba barata barashatse kudutanya bibabera gahata mutima uri ahantu hiteka mu mutima uzungurutswe n'amatara y'akacana atazima ndi umwana w'Imana kandi nace kugukunda uca ubyumva nawe kuri umukazana wayo nkunda ngene utambuka nkunda ngene utwenga nkunda ngene usenga cyane cyane ngene uteka nkunda ngene utwenga nkunda ngene utambuka nkunda cyane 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 ngene usenga wewe urabarenze wawe sinihenze baraguha kaminuza wigishe gukunda nkunda ngene utwenga nkunda ngene usenga nkunda cyane uko kuntu utigera ugira ubwoba kirezi namba yawe jewe ndabizi ko kera igabire nawe ndazi agaciro kayo nubwo wabimora sinohagarika kukukunda sinobihagarika nasenze nizeye menye kuvuye ku mana sanga utandukanye cyane cyane nabwa bwana nkunda cyane ngene uriki abandi birabamwo muri muvi ntaho bushika wewe utarimwo buri munsi mbyutse namashima Imana ku mpano y'igitangazo yampaye tubana yamutuze cyane kandi ntugire n'ubwoba ndagukunda cyane kuguheba ntaho vyova bebe zokwama ndi ready kugukunda kukwitaho my first ready nkunda ngene utambuka nkunda ngene utwenga nkunda ngene usenga nkunda ngene uteka wewe urabarenze wawe sinihenze baraguha kaminuza wigishe gukunda nkunda ngene utwenga nkunda ngene usenga nkunda cyane uko kuntu utigera ugira ubwoba kirezi namba yawe jewe ndabizi ko kera igabire nawe ndazi agaciro kayo nubwo wabimora sinohagarika kukukunda
Christian couple. Yo, hari ukuntu umutima wanjye wumva ugukunda bikanyanka cyane maze n'imitsi karanda, hari ukundi nama numva kajukanya ngorera ati lavine yavuye kumana kane nzima bwira hajya bavuze ngo nsumye imyaka ngo uzumparuruka uca untera uncika, baravuze baravuga baraheba barata barashatse kudutanya bibabera gahata, mutima uri ahantu hiteka mu mutima uzungurutse n'amatara yakacana atazima, ndi umwana w'Imana kandi nace kugukunda uca ubyumva nawe kuri umukazana wayo, nkunda ngene utambuka nkunda ngene utwenga nkunda ngene usenga cyane cyane ngene uteka nkunda ngene utwenga nkunda ngene utambuka nkunda cyane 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 ngene usenga, wewe urabarenze wawe sinihenze baraguha kaminuza wigishe gukunda nkunda ngene utwenga nkunda ngene usenga nkunda cyane uko kuntu utigera ugira ubwoba Ikirezi namba